myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban, Wunpawng myu sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mi ga law. Dai ni July shata 31 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata sangan ta rum 2 ya shani rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe shawng hti sumru la nna, de a hpang, nawku hpung shiga, Sara Byin a mungga hte buga ndau lamang ni hpe na la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 13, kaji 54 kaw na 58 hta na rai nga ai. Shi a buga de du wa nna, shanhte a tara jawng e, shi shanhte hpe sharin shaga wu ai. Shanhte mau n ma rai nna, ndai wa gaw ning re ai hpaji byeng ya hte mauhpa amu ni galaw lu ai gaw, shi kanang na atsam lu la ai rai a hka? Shi gaw laksama wa a kasha n rai a hka? Shi a kanu Mari a mying ai, shi a kanau ni Yaku, Yawsep, Simun hte Yuda rai ma ai n rai a hka? Shi a kajan ni yawng mung, anhte hte rau nga nga ma ai n rai a hka? Shi gaw dai mauhpa atsam ni kanang na lu la ai re a hka? Nga ma ai. Shing rai, shanhte shi hpe n hkap la ma ai. Yesu mahtang shanhte hpe, myihtoi gaw tinang a buga hte dum nta hta lai nna, kaga shara hkan e hkungga lara di hkrum ai, ngu wu ai. Shanhte kamsham ai myit ning ra ai n hkan e, shi dai yang e krak re ai amu ni law law n galaw dan wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jaw chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Nazaret mare masha ni Yesu hpe n hkap la ma ai lam na chye lu ga ai. Madu Yesu nga ai shara kaw na myu mare masha ni gaw, Yesu a dum nta masha ni a shingdu labau hpe chye nna, yu kaji nga ma ai. Dai majaw, shanhte a salum chyinghka ni pat dan nna, Madu Yesu a ntsa kamsham lam n nga ma ai. Anhte ni a wenyi hkrun lam hta e mung, lapran hpat wat hta nga ai Madu Karai Kasang hpe n mu lu ai. Dai majaw, lakmi alai re ai hkrang kumla ni hku nna, mu mada, hkam sha lu na, myit mada nga chye ga ai. Rai tim, Madu Yesu gaw shagrit shanyem ai wa re, kamhpa ging ai Madu mung shi re. Bai, n myit mada da ai lai ladat ni hku nna, kamsham ai myit ningmu hku nna, mu lu ai ladat ni hte, anhte hpang de shi du sa wa chye ai re. Dai re majaw, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, anhte a shani shagu na sak hkrung nga sa lam ni hta, Madu Karai Kasang anga nga ai lam hpe makau grup yin ni hta e mung, anhte ni yawng mung, shani shagu hta mu mada hkam sha lu na matu, shi Madu hpe ninghkap, ningdang kau ai lam n nga hkra, shi Madu kaw tutnawng e ja ja akyu chyeju hpyi la nga ga. Madu Karai Kasang hpe tutnawng hkap la kamsham ai kashu kasha ni tai nga hkra shakut sa ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Prang Awng shana ya na, nawku hpung shiga, Sara Byin a mungga ni hpe hkap madat la nga ga. Karai Kasang gaw tengman hpring zup ai lam hpe jaw ya ai, nga nna Wa Sara Byin tsun lai wa ai shiga. Wa Sara Byin 14 gaw, shi hkring sa nga ai Castel Gandolfo kaw nna, June 26 ya laban shani, Angelus mungga hta, shinggyim masha ni a prat hpe galai shai ya ai sutgan hku nna, Karai Kasang a mungdan a makoi magap da ai lam ni hpe myit sumru yu let, tsun shadum n-gun jaw lai wa ai. Makoi da ai sutgan hte manu dan ai lungseng ngu ai kabu gara shiga ga shadawn hpe tsun sang lang dan let, Karai Kasang a mungdan gaw grai sung ai kabu gara ai lam hpe jaw ya ai majaw, yawng mayawng hpe tawn kau da ai gaw sum mat ai n rai, akyu hkam sha ai lam re, nga nna Wa Sara Byin tsun da nga ai. Shi a mungdan hte hkrum katup ai gaw, prat hpe shadawn sharam n tawn da ai sha, grau kaba wa shangun ai galai shai wa ai lam hpe madi madun nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun ai. Anhte a maga kaw nna lama ma galai shai ra ai rai yang, anhte a prat hpe grau kaba ai, byin mai ai lam ni de hpaw ya lu na matu sha rai nga ai. Wa Sara Byin gaw, Yesu gaw hkai lu hkai sha ai ni, hpaga la ni, nga hkwi ai ni, laika ka ai ni, muk shachyip ai num ni, nta gap ai ni, up hkang ai ni, sagu rem ai ni a prat kaw na ga shadawn ni hku nna, mungdan a tsawm htap ai lam ni hpe hpaw shadan dan ai hpe madi madun da nga ai. Ndai ga shadawn ni hku nna, Yesu gaw Karai Kasang a mungdan hpe masa amyu myu hta hkrum katut mai ai lam hpe madun dan nna, masha shagu hpe num la kaji kaba matsan lu su ai ni hpe sung htung ai gram lajang ai lam hte shaga la nga ai. Hkristu hta kahkyin gumdin ai nawku hpung langai. Dai ni na nawku hpung gaw ndai zawn re ai amyu baw sang amyu myu hpe madun dan nga ai. Nbung ai npawt nhpang htunghking hte lit magam nbung ai masha ni hpe kahkyin gumdin shangun ai. Yawng hpe Yesu hta kahkyin gumdin ai lam hpe chye na na matu shaga la ai, nga nna Wa Sara Byin tsun ai. Shi gaw makoi da ai sutgan, manu dan ai lungseng, bra ayai nga ai nga ni hpe shinggyin la ai sumgawn rai nga ai, nga nna mung tsun da nga ai. Shawng nnan kaw nna Yesu gaw shi a grup yin hta n rai yang, galoi mung n hkrum yu ai masha ni hpe shinggyin la nna, Karai Kasang gaw shadawn shadang n nga ai shi a tsawra myit gaw grau nna kaji kaba n hkan yu ai hpe madun dan nga ai. Teng sha ahkyak ai hpe chye na ai. Wa Sara Byin ni yu gaw, kamsham ai hpung masha ni hpe ramma naw rai nga ai hkawhkam Solomon tam ai kumhpa hpe hpyi shawn na matu shaga nga ai. Teng sha manu dan ai lam hpe chye na hkap la lu ai hpaji byeng ya hpe hpyi na matu tsaw shaga nga ai. Hkristan ni gaw tengman ai sutgan hpe chye na na matu sharin la ra ai. Karai Kasang hte kanawn masum lam gaw masha ni hpe kabu gara ai lam hte hpaw ya nna, langai hte langai grau kaja ai kanawn masum lam hpe gaw gap ya lu ai, nga nna tsun da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Dingsing Jau Aseng, lana sara ninghtawng, lana zup ja, IDP kyem kaw shanu nga ai Singwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai, anhte shinggyim masha shada da, manau nga hpe maw lu maw sha masu ai ni gaw, nang hpaga galaw timung, manau nga hpe masu ai a marang e, nang gaw chyeju n hkam sai. Nang galaw ai magam bungli gaw, hkrat sum mat na sha re, chyeju lu la na matu mung, anhte a n-gup sut su na mung, anhte a n-gup rai nga ai. Dai majaw, myit masin hte n-gup gaw ahkyak dik re ai hpe, galoi mung dum sawn nga na, shani shagu na sak hkrung lam hta hkawm sa wa ga, nga nna tsun shadum n-gun jaw da nga ai. Matut nna, Laiza Jau Ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Asum Da Maru Lungban gaw, shawng nnan Hpa Madu a chyeju hpe shakawn ai, ya ten kalang ja hta shanu nga ai, Ning Lahpai Nang Mai, Miwa ga hta ja gumhpraw tam nga ai, Ga Roi Nu hte, Jeyang Law Manga hta shanu nga ai, Ning Margaret Kahtaw Hkawn Nan hte, Ga Naw Ga Lu hte, Maw Yan Nau ni yawng, ngwipyaw hkam ja let, man ang ai magam bungli ni yawng, awng dang ai shaman chyeju tutnawng hkam la lu ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Shawng de, Kutkai Jau Aseng, Hpupyak buga hta nga lai wa nna, ya, Kutkai kaw bai htawt sit shanu nga let, kanbang magam bungli a majaw Miwa mung, Wunjaw hta du nga ai, Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan, asak Madu, chyeju Madu hpe shakawn ai, Kutkai Jau Aseng, Hpupyak buga, Kawnglung mare hta shanu nga ai, ngai a tsawra ai kamoi tim, Jan Maran, Nyam Pa, hkam kaja lam nau n zeng nga ai hpe na lu ai, shi hkum hta hkam sha nga ai ana zingni kaw na lawan dik ai hku na lahkawt mai sai hkam ja wa u ga. Wa Karai Kasang galoi mung matsan dum ai hte shamai shatsai ya nna, kashu kasha ni hte mung hkumhkrang hkam kaja, myit masin ngwipyaw simsa hte alum ala rai, asak galu agut gu hkawm sa lu u ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na, Zaubung jau ginwang, San Luka ninghtawn, hka shang kaw nga lai wa nna, ya, Shwe Li jau ginwang, Nawng Lung shara ninghtawn, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawk Sin gaw, 2026 ni, April shata 17 ya shani, zingrung rawng ai Kasha Teresa Zinghtung Seng Pan, shi a atsi htu ga lajang ai ningma hkang grai machyi ai nga ai majaw, ngai kanu n chye n gaw rai timung, ningma hkang kaw lata mara nna akyu hpyi ya ai shaloi, gawng ngwi zing mat ai. Dai shaloi ngai na myit hta loi mi myit pyaw mat wa ai. Ngai na kanau Bawk Seng ni, Hkawn Din ni, zingrung kaw anu ni hpe e sa jahkrum sa kawan ai majaw, grai kabu ai, shan a ntsa mung grau nna, Karai Kasang laklai shaman chyeju jaw ya u ga, nga nna sakse hkam myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shi Zahkung January shangwi shapyaw na ai, Nu Yan Wa ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Zaubung jau ginwang, San Luka shara ninghtawn, hka shang mare kaw nga lai wa nna ya Shwe Li jau ginwang, Nawng Lung shara ninghtawn, Nawng Lung kaw bai shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawk Sin gaw, ya ten hta kanu kawa n lu mat ai ma ni hte asak kaba mat, bau na masha gaw n nga, tam lu tam sha, hkawm sa na atsam gaw n rawng mat re ai ma ni hpe ja gumhpraw lu ai ni grau na lu hkrum la na matu akyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, Namsan Yang jau ginwang, Bandawng hta grai magam gun hpai nga ai chyeju madu sara kaba John Lamung Gam Mun, Sara Lahpai Naw, Sara Kaw Lu Gam Awng hte Sara Jan Lahpai Nang Seng ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, seng ang ai sasana magam lam ni hpe myit n daw ai sha gun hpai sa nga lu u ga, sara saranam ni yawng myit ngwi simsa ai hte hkap madat lu u ga matu akyu hpyi shakram dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Panghkang jau ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai mat wa nna ya ten, Miwa mung Shwe Li jau ginwang Hku mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw myit dum nga ai, lai wa sai 1975 ning hte 1985 ning hta mungkan jawng lung lai mat wa saga ai manaw manang ni yawng, tinang du nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja ai hte asak galu ai chyeju, ngam mung ngam mai ai chyeju ni yawng hkam la lu u ga, ngai nga ai shara kaw nna akyu hpyi shakram dat let, myit dum hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Mungkawng jau aseng Namsheng mare Lawk Masum kaw shanu nga nna ya, Ganbau magam bungli a majaw Pangwa ginra Hulu Shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng ningnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Mayan mare kaw nga ai kanau Jubili Nang Awng hte rat dum nta masha ni yawng madat hkam la lu u ga matu myit dum shakram dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Shadau jau ginwang Shadau mare Lawk Langai kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung Lungchawn jau ginwang Husa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan hkam la lu sai chyeju mahkra hpe Wa Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum nga nngai. Ya ten hta Miwa mung kaw nga ai hte rau, myu rau kahtawng kaw nga nga ai manang ni yawng hte ngai hpe hpaji jaw lam shagu hta e krum shingtau ya lai wa sai manaw manang ni yawng hpe mung chyeju dum let, yawng hte mung ngwipyaw hkam kaja myit ai lam shagu hta mung awng dang lu u ga, akyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Nu Yan Wa ngu ai kanu kawa hpe shakawn shagrau ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. wa she rai nga ai malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu? Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.